Salut Guillemette. Hop, On attend un peu pour qu'il y ait plus de gens. ouais, ça arrive. Ah, il y a El Mexico. Rico. Euh, Ah, et la frontière. Il y a un peu un peu bizarre, je peux. On se présente. On attend un peu. Ouais, vas-y, commence. Tu me présentes-toi, si tu Okay. So hi everyone. My name is Guillemette Destamo. I'm French. I live in Milan since 4 years. I've been doing this citizenship since 2 years. Sorry. Okay, so hi, I'm Joseph, and I'm from France too, and I'm a member of the EYCD since something like 5 years, and I was collab before, and I also did the camp in Roma with the Encounter International. So today I'm going to speak in French and in Italian, and Joseph is going to speak in French and in English. Quindi oggi parlerò dell'alleanza e della preghiera di Cristo e parlerò in francese e in italiano, mentre Joseph parlerà in inglese e in francese. Donc aujourd'hui je vais parler de l'alliance et de la prière avec Jésus. L'alliance, ça signifie faire une promesse, faire un pacte d'amitié avec Jésus. Jésus nous regarde avec amour, avec pureté, parce qu'on a un parcours pour lui et on est comme un don. Et donc faire l'alliance, ça signifie répondre à son invitation et de devenir un disciple avec Jésus. Quindi ho detto che l'alleanza significa stringere una promessa e fare un patto di amicizia con Gesù, e Gesù ci guarda con purezza, con amore, perché siamo molto importanti per Lui, siamo come l'alleanza significa rispondere a questo invito, quindi diventare un discepolo di Gesù. Okay, I hope you can you hear us, because someone told that there was a issue of connection of sound. Oh, it's good. Okay, it's good. Okay, so covenant means making a promise, a pact with God, and so God is with you, and so He looks at you with purity and just love, because you are His own gift. And also it means responding to His invitation to be His apostle. And so where Jesus is inviting you everywhere. There is no limit. And you have just to look for Him, and it will be good. And so with this friendship, He will never betray you, and He will always listen to you. And so that's beautiful. And you can see that someone saw God when his eyes are shining, or something like this. And to finish, the cross of the EYCD express the covenant between God and us. And so it's open from the earth to heaven, and from the center of both sides.
of the cross, which means that the man's openness to God. And a chain surrounds the center, and it symbolizes the union and covenant with Christ and all of the members of the EYCD. Donc, Jésus, où nous invite-t-il pour l'Alliance? Jésus nous invite partout, il n'y a pas de frontières, il n'y a pas de limites. Et surtout nous, pour les jeunes, justement, Jésus veut qu'on porte sa parole. Et cette alliance, elle sera pour tous parce qu'elle est vivante. Et cette amitié, elle ne nous trahira jamais. Il nous aimera toujours. Et de fait, on voit dans les yeux des gens qui a fait l'alliance et qui l'a pas fait. Vi dicevo che dove ci invita Gesù per l'alleanza, Gesù ci invita ovunque, non ci sono limiti, non ci sono confini, soprattutto noi giovani, perché appunto Gesù ci invita a portare la sua parola. E sappiamo che questa alleanza è vera perché vediamo negli occhi della gente quando ha fatto l'alleanza. E con questa amicizia Gesù non ci invita mai, da sempre, e sappiamo anche che questa alleanza durerà per sempre. E infatti nella croce dell'EYCD c'è una catena intorno che appunto simboleggia l'alleanza con Cristo. Okay, so we are going to talk about prayers now, and I'm going to start in French, and after there will be the translations. So, donc la prière, c'est vraiment un pilier très important. Il y a plusieurs piliers qui sont très importants dans la prière. Déjà, la prière, c'est un pilier très important pour un chrétien, en plus de son comportement et de ses actions qu'il fait. Donc, il y a plusieurs piliers dans la prière. Il y a d'abord, en fait, la prière, c'est une sorte de partage, une conversation avec Dieu. Tu lui parles en face à face comme si c'était un ami, mais sauf que tu lui donnes du respect et tu lui parles de tes joies, de tes peines et de tes prières. Et c'est ça qui est très beau. Aussi, la prière, c'est un moment de silence. Il faut toujours écouter ce que Dieu a à dire pour toi. Et tous les saints, tous les prêtres, les frères, les sœurs ont tous écouté à un moment, ont eu un temps de silence pour entendre ce que Dieu avait à leur dire. Et en fait, sans ça, ils n'auraient pas compris leur apostolat et j'espère que vous avez compris. Et enfin aussi la prière, c'est un temps aussi, ça peut être un temps d'adoration. Par exemple, quand on est devant le Saint-Sacrement, c'est juste un temps où on peut simplement adorer Dieu et juste le remercier pour tout ce qu'il nous a offert et parce que le monde, c'est grâce à lui. Voilà. Tu vas en anglais aussi ou? Fais-le en italien, après je parle en anglais. Quindi io farò un riassunto. La preghiera è divisa, quindi la preghiera è molto importante e ci sono 5 punti fondamentali in questa preghiera. C'è il dialogo, c'è la postura, c'è il silenzio, c'è il tempo e c'è anche il contenuto. Quindi il tempo non è molto importante, ma basta che noi siamo sinceri. Appunto va con il contenuto, dobbiamo essere molto sinceri quando parliamo con Gesù. La preghiera è anche un dialogo, quindi non siamo solo noi a parlare, ma possiamo anche ascoltare Gesù. E la postura è anche molto importante perché se per esempio siamo sdraiati, magari non parliamo nello stesso modo che come se fossero alzati o in ginocchio. Okay, so there is, for a Christian, the behavior and all of your action are very important, but there is also the prayers, and there is a lot of different points in the prayers. So prayers is firstly a discussion you have with God. So you talk to him face to face, and like a friend, but you must have respect for him, and you talk about your fears, what are you enduring for, and also your prayers. And also it's very important to have silence moments in your day, because I think that's
all of the saints, on the sisters, the brothers, the fathers, took moments of silence to hear what God gives them for the apostolates. And so there is also, when you are in worship, you just have to just love the body of the Christ and just love him, because it's because of him that we're here. And just to conclude, with the coronavirus, we all understand that we are only human and we are weak in front of God, and so we have to pray, because we are just human, and so yeah, that's it. And so after, there will be a Zoom pictures with all of the country, all the people from all countries. And so the first, after, you will have your Zoom with your country and another country, where you will have to choose one sentence from the Our Father, and explain why did you choose this one, and maybe you can continue, Guillemets. Sure. Ok, en italien du coup. Quoi? En italien. Ouais, si tu veux. Quindi la parte su Zoom sarà divisa in due parti. Ci sarà una parte sulla preghiera e una parte sull'alleanza. E la parte sulla preghiera sarà che dovremo scegliere una parte, cioè una frase del Padre Nostro, e spiegare col nostro gruppo perché questa frase ci parla di più. Mentre nella seconda parte, quindi centrarla più con l'alleanza, e ci saranno 3 punti. La prima cosa è dire al nostro gruppo che cosa significa per noi la parola alleanza, e se abbiamo anche mai avuto delle esperienze che riguardano l'alleanza con Cristo, con gli altri, e poi possiamo anche condividere una foto di noi che abbiamo, cioè che esprima secondo noi il significato di alleanza. Ok, donc pour les Français, là on va avoir, donc après ce Zoom, après ce live, on aura un Zoom où on prendra une photo tous ensemble. Et ensuite, donc il y aura une première partie dans le Zoom qu'on aura entre pays, où on va devoir choisir une phrase du Notre Père et expliquer pourquoi on l'a choisie. And so the second part of the Zoom with the country, so you should answer to the following question. So the question now, what does the word pledge means to me? Have I done any experience of this pledge to Christ or with others? And share a picture that expressed best the meaning of pledge, and normally you ever seen it with your team leader. J'explique aussi en français parce que j'ai déjà fait en italien. Ok, pardon. Du coup, on va devoir expliquer ce que le mot s'engager signifie pour moi. Ensuite, on va devoir dire si on a une expérience ou en gros avec l'engagement avec le Christ ou quelque chose, on peut la partager. Et ensuite, il faudra partager une photo qui exprime le mieux l'engagement pour vous. E alla fine ci sarà anche, no, prima dell'incontro su Zoom, tutti dovremo riunirci su un link che magari avrete ricevuto sul gruppo sul vostro gruppo, e faremo un'enorme foto delle sedi internazionali. And thank you all guys to have listened to us. I hope you understand what we say, and see you on Zoom. You have to say something, Guillemets? No? Yes, in the end, maybe you have received a link in your group. You have to
because in the end we all will make a big photo of everyone of the international EYCD, and so we as soon as the live has been ended, you will have to click on the link that you have received. Okay, so perfect. Thank you very much, Guillemets. It was a pleasure. Thank you, Joseph. And so see you on Zoom. I think bye. Bye.